Halo. Apa ini? Apa ini cibanya? Ini endut banget nih. Tanah kok melintung. Aduh, acian. Halo guys, halo om tante kakak. Ini nih Tobi nih lagi batuk nih. Ya doain cepet sembuh ya. Om kakak tante sehat-sehat semua ya. Ini lagi di berita nih pandemi apa si covid nih naik lagi nih covid nih. Aduh. Sekarang tanggal berapa Tobi? 21 hari Kamis jam 6.42 malam ya. Ceng, mau ngomong apa? Mencek kabar. Ini om tante kakak, makasih yang udah subscribe ya. Lihat Tobi ya. Ya, semoga menghibur om tante kakak ya. Semoga semua sehat-sehat ya Tobi. Iya bener gak? Bener gak? Iya. Bener ya? Iya. Ini Tobi udah bisa apa? Tawa, coba ini tawa. Tawanya mana? Tawanya mana? Senyumnya. Serius banget. Tawanya mana? Ini tawa. Iya. Ngomong apa? Tawanya gimana tawa Tobi? Oh, si batuk nih om tante. Aduh. Ini batuk pergilah batuknya lah. Kalau ada yang tahu obatnya apa, kasih tahu om tante kakak ya, tulis komen ya. Bercin tuh. Om tante kakak kalau tahu tulis komen ya. Ya pengalaman gitu ya. Punya bayi ini Tobi ini umur 4 bulan. Ya Tobi umur 4 bulan ya. Tos. Nah. Tobi mau ngerayain apa? Subscriber 24. Senang gitu. Ya, ini senang. Jangan nangis. Nggak boleh nangis ya, jangan. Ini belum selesai nih. Katanya mau ngeplok dulu Tobi. Lihat kamera sini lah. Tobi. Tobi kalau udah ngambek gitu tuh, lihat tuh om tante ya. Mungkin dong bapak. Iya. Ya udah 4 menit aja ya om tante kakak. Yang nyangkut nonton Tobi, jangan lupa di subscribe ya. Ya udah, dadah.